Kit calo me nongo waraga ma nongo myero wagam ki bot police, atye ka oro dano watye ki tim mukene ma nongo owot anyim me neno ni ginongo waraga eni ento jo mukene gugalle woko manok. Ka ce ineno information ma tye iye juko medde ki ciko teno kit ma opong kwede woko ni and ka eni ni police station kun kijuko ni mutoka ca ma ineno anyim-mi bene kikwanyo jami me gino jami me jami me stage nyo nyonyo ma kitero ki stage bene pe kiye ni gumedde ki cung en i boma hotel kunu en stage en mutoka kome en so pe kiye ni omedde cung kunu with the information ni ka ci omedde ki cung kunu ci mon mutoka ki bi caging marac adada naka culo fine moni one of the guys ma tye ka yubo gini kono owaco ka maleng ni information ma police tye ka waco ni gin pe clearing pe tye true police kono waco ki tung cel ni gin oweko gitye juko bato ni ni pien ni gin pe kipenyogi dok kuna i management nyo ni event organizers tye ka waco ni gin gipenyogi ni kipenyo ngat mapat ni kipenyo dako mo lapolice mo matidi ma tye junior myero kipeny ngat ma dok olo tye senior so weko nongo enoni gin waco ni pe rwatte so myero ginong clearance ki bot ngat mukene ma nongo tye ki tye ki authority weko DPC en kikome aye obino ka timo gin enoni information mukene ma tye iye Ka ineno ruba ca ruba ca kato ca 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 a ki i opic pa DPC ca cito ni ruba management information mukene tye ni gin muweko gijuko gini ni gilworo ni ka to otimme gini kono kitimo ni ci lokke mere dong pud tye acwero i bule ma bul ocung kenyo mere ni gwang. Well information dok ma tye i caa ni ni kiyeyo an ka ineno mutoka dong eno dwogo eni. So mutoka ni eni onongo tye woko but finally dong tye odwogo mutoka mutingo stage I think nen calo cokcok kibiweko jone jo ma tye ka yubo gin-ni gi resuming ticgi jo ma tye ka cano the system PA system gimedo ki ticgi so finally kiyeo ineno boys oa ki mita kom en ka ticca so jamine pe yot. So finally uh, it has been allowed ni gini should continue, it should go on and uh, do cakke o uh, eni neno dong kiyero terone. So group gitye ket ma nen i wilo ni pien tye keto cate mapol wek inen ni ibino o ibeno i boma hotel wek imi cwak bot ngat ma icwako either pato nyo Edwici pwoc keken. Ngat dok oyoko kamera ogum maber pe opoto. Well apwoyo matek ladit itye live i Acholi Eye TV aneno you have been engaged ki police matek ci waniang nongo ni kijuko ci kimini kong lwak update ngo ma tye ka timme. Pe kijuko ni kijuko ajuka but tye jami mukene of course ma ogalle i kit calo me nongo waraga ma onongo myero wagam ki bot police atye ka oro dano watye ki tim mukene ma nongo owot anyim me neno ni ginongo waraga eni ento jo mukene gugalle woko manok wek pe wabed ki kero me nongo waraga ento ma oo pien wabedo ka kubbe ki ludito eni ma giloyo of course ka eneni ci yo nge gire lokke otum lokke otum maber. Ma mito waco dano ni i cawa man yub tye dong ka wot anyim. Alwongo dano ma gitye kunnu woko wubin wek wunen kit a yub man obibedo kwede. Man tye battle acel ma tye i kin Pat Lovable gin ki Eddie Wizzy obedo gulu. Wang watamo ni lwak me Kitgum bene wakel doki wunen kit a nongo jamine woto kwede pe dok bedo tungcel keken. Yes. Pwoyo matek. Apwoyo. Wan dong watye bene wan i Thunder Promotions kany i cawa ni. Yo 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 yo. Mera matek. Ringi ci subscribing eno gina pire tek. Yeah. Ka imito yomcwiny cit i Thunder Promotion ka ma inongo yomcwiny oko ki lok angeya weng kit ma rwate kwede. Aneno. Yeah.